Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, ketemu lagi bersama saya di channel Jagoan AC Mobil. Mohon maaf ini lama sekali saya nggak upload ya. Dan ini kedatangan mobil Mercy ya teman-teman, tipenya A150, dan ini mobilnya jarang dipakai. Kelihatan ini apa namanya, banyak sekali daun, mungkin diparkir di luar ya. Nah, untuk mobil ini keluarnya AC tidak dingin sama sekali, dan apa namanya, kebetulan ini juga mobilnya salah satu subscriber ya, dan kita akan coba untuk cek bagian dalamnya. Coba kita nyalain aja AC-nya. Nah, ini udah kita nyalain dan memang benar-benar nggak ada dingin-dinginnya ya. Dan ini untuk tombolnya memang dia kalau ditekan, kalau lampunya nyala itu justru AC-nya malah off ya teman-teman, seperti Mercy pada umumnya. Dan ini benar-benar nggak ada angin dingin yang keluar sama sekali. Dan ini suara berisiknya sampai ke dalam kabin, benar-benar suaranya berisik. Dan saya sudah mengira kalau ini adalah suara dari kompresor AC ya teman-teman. Ini sama sekali nggak ada dingin-dinginnya. Angin benar-benar cuma angin blower aja ya. Jadi emang benar-benar nggak ada dingin-dinginnya. Untuk semua sistem ini normal, kilometer juga baru segini, dan ini mobil tahun 2005 ya teman-teman. Jadi ini Mercy tipe A150 ya, A150 tahun 2005. Langsung aja kita cek untuk ruangan mesinnya. Kita buka kap mesinnya, dan ini benar-benar suaranya berisik banget ya. Jadi walaupun AC nggak dihidupkan itu dia berisik teman-teman. Dan ini kayaknya memang sudah dicek di bengkel lain ya, karena sempat banyak sekali freon di area pentil ya teman-teman. Jadi kita langsung pasang manifold kick aja. Kita langsung cek tekanan. Dan ini untuk letak pentilnya memang sangat dalam ya, yang satu. Dan ini suaranya itu berasal dari bawah teman-teman. Dan ini tekanannya 0. Ternyata memang udah nggak ada freonnya, tapi memang masih berisik banget untuk suara kompresornya. Dan kita coba lihat dari sini tuh nggak kelihatan sama sekali di mana itu kompresornya, nggak kelihatan, cuma kedengeran suaranya. Dan itu kelihatan ada pampel ya teman-teman. Itu ada pampel, dia di belakang, tepatnya di bawah jok pengemudi ya teman-teman. Ini malah di bawah kaki pengemudi lah. Nah, untuk ini adalah pentil low-nya ya. Kita colok, dia sangat dekat sekali dengan katup ekspansinya. Dan untuk high-nya itu di sini ya teman-teman. Dia di bawah tabung wiper atau tabung air washer ya. Maaf. Ini untuk kondensornya, ini yang tebel ini dia adalah oil cooler oil matic ya. Jadi untuk oil matic, dan ini adalah kondensornya. Nah, ini sama seperti Mercy yang lain. Dan untuk dryernya ini terpisah ya teman-teman, dan ini pasti di dalam. Dan kita juga belum bongkar karena memang ini spare partnya emang agak susah untuk supplier sini, dan memang kita nanti kayaknya memang harus pesan. Dan ini untuk kondensornya benar-benar nggak ada bercak bekas bocor atau apa. Ini bersih sampai ke bawah, ini kering, nggak ada bocor sama sekali ya, nggak ada indikasi bocor. Ini nanti kita akan cek untuk kompresornya teman-teman, karena ini suaranya benar-benar berisik banget. Nanti kita akan cek dari bawah untuk kompresornya. Suaranya emang benar-benar berisik ya. Jadi untuk AC mati aja ini udah berisik teman-teman. Nah, untuk keterangan jenis refrigeran yang digunakan ini sama seperti mobil yang lain. Ini R134A, dan mungkin ini
dia lengkap banget ya teman-teman. Yang beda ini cuma jenis olinya saja. Nah untuk mobil ini emang bener-bener rapat sekali ya, khas Mercy juga sih, tapi ini memang benar-benar desainnya aneh teman-teman. Jadi nanti langsung kita cek ke bawah, langsung aja ya ke bawah mobilnya atau di kolongnya. Nanti kita naikkan lift. Nah ini kita sudah berada di bawah mobilnya. Ini kita angkat sedikit mobilnya, dan ini suara kompresornya wah bener-bener kasar banget. Nah ini adalah kompresornya. Nah jadi ternyata kompresornya ini tipenya sudah nggak pakai magnet cut lagi teman-teman. Jadi dia tuh seperti mobil-mobil Toyota yang premium ya. Jadi seperti Corolla Altis yang sudah nggak pakai magnet, dan juga Toyota Camry, Toyota Alphard, Harrier. Nah itu sama ya seperti ini, cuma dia beda di bentuknya, tapi sistemnya sama. Ini juga kompresornya Denso juga. Ini benar-benar nggak ada magnet, dan konstruksi fan belnya ini wah benar-benar ribet. Nah, jadi nanti untuk penggantiannya juga pasti akan sulit, apalagi kalau tidak ada lift ya teman-teman. Untuk kunci-kuncinya atau bautnya ini benar-benar aneh, dia bintang ya, seperti inilah Mercy. Jadi ini memang benar-benar mobil Eropa ya teman-teman. Jadi memang seperti inilah, rapat dan juga kuncinya aneh-aneh, dan ini memang benar-benar kasar banget suaranya. Nah ini jadi kan kompresor seperti ini dia pakainya valve, jadi walaupun AC mati dia tetap muter. Jadi yang ngatur si tekanan freon atau dingin tidaknya itu si valve tadi ya teman-teman. Dan kemungkinan ini kompresornya rusak ya teman-teman. Jadi rusaknya itu dia ambrol pasti dalamnya. Nanti kita video lagi kalau kita bahas bongkar, karena ini juga spare partnya susah, lumayan susah. Jadi dan harganya pun juga nggak murah. Jadi nanti kita lanjut lagi di video yang selanjutnya jika sudah ada spare partnya ya teman-teman. Nah jadi ini video kali ini adalah video untuk analisa si kompresor tadi, dan juga analisa mencari bunyi, juga mencari penyebabnya. Untuk video yang perbaikannya atau mengatasi masalahnya itu nanti akan kita buatkan lagi ya teman-teman. Jadi terima kasih sudah menonton video kali ini. Mudah-mudahan untuk spare partnya cepat kita temukan, dan video yang selanjutnya segera dapat dibuat. Terima kasih.